Hai guys, selamat ya guys, udah Juni ya ini. Juni berapa ini Pak? Hah? Ini Juni berapa? Ending ketiga. Juni ketiga. Hari ini aku lagi sakit, lagi ini lagi virus. Terus hari ini kita bakal merayakan hari tahun 2024 Juni 3. Besok kita bakal merayakan sesuatu guys, ke arah aku udah mau SD tapi aku udah sakit guys gitu. Terus semuanya udah bang, aku ada yang udah mau selesai sekolah SMA 1 di Gerera 1 permanen karena dia pergi ke situ terus